Site sempre quì. O chì, o chì, o chì, a furmazione, m'avete dettu 8:30. O punctuelle, ma punctuelle. U tippu ùn hè ancu ghjuntu. C'est pas possible. Ogni 8:30 quasi. Ah nò, què ùn hè micca pussibile, eh. Jacques! Ah, sta fatica di merda, Jacques! Ehi! Allez, mi presentu, César, enfin, César pour les intimes. Ouais. César. Digià chì sò di furmazione l'altra volta, è a tipa hà dettu cusì chì j'étais recalé. Ùn vogliu micca esse recalé l'altra volta, eh. È tè, sì ancu più forte u formatore di corsi chè dumande. Ah. È allora, cosa sai micca? Jacques Coco, allora. Jacques Coco. Oh, t'aghju da fà a furmazione, Coco. Oh, ma oh, u tempu di beie un caffè, di mettesi in piazza, oh, travagliemu à a meria, ùn semu micca, oh. Un caffè à a meria. Ah. È po ci vole à mette u materiale di sicurità, pà u Covid. Nò, perchè stavolta, eiu vogliu avè u cuncorsu, eh. U cuncorsu, u vogliu stavolta, eh. C'est pas que c'est le sucre de la famille, moi, eh, sì, sì, moi. Bon, tù scrivi un pocu ciò chì t'impari, s'è tù voli micca stà à a meria tutta a to vita, eh? Ùn aghju micca à fà st'affari tutta a santa ghjurnata. A meria, mi piace tantu i studii. Oh, sò più vechju studiente di l'Università di Corsica, cù a me cugina Alessandra. Iè, ma ùn l'hà micca avutu u cosu. Allora, ascolta u prufissore, là, chì ancora.